Imos tocar un tema, economía, que tamén está en todo, que está íntimamente vinculada coas decisións políticas e que condiciona directamente a vida das persoas, a situación na que poden desenrolar a súa situación vital e satisfacer as súas necesidades básicas. Estamos nun momento no que a saída da crise, que aínda non se pechou, se está facendo pola vía da desposesión. A clase traballadora ten cada vez menos capacidade de acceder a dereitos sociais e económicos, e o temos dito en moitas ocasións, a pesar dese crecemento do produto interior bruto, eso non se ve reflectido no peto das persoas, que cada día pois viven nun acrecentamento desa situación de pobreza. En Galicia temos 700.000 persoas en risco de pobreza e exclusión, e polo tanto o tema do financiamento público, lonxe de ser un tema que non teña ningún tipo de relación, cando falamos de financiamento falamos tamén, alo menos para nós, de como se redistribúe a riqueza e de como chega para financiar, entre outras cousas, eses servizos públicos que sirven pois para facer a sociedade máis equitativa. Así que, para falar destes asuntos, hoxe quixemos convidar a estes catro compañeiros e compañeiras, economistas, todas elas, pero sí, seguramente con diferentes puntos de vista de como ten que ser esa distribución da riqueza, ese obter recursos por parte do Estado e, por suposto, como debe ser o modelo que adopten, pois, entre outras cousas, as autonomías. E temos entre nós, en primeiro lugar, a Manuel Lago, que foi durante moitos anos, como xa sabedes, o economista de cabeceira de Comisións Obreiras, colaborador da Voz de Galicia, compañeiro prezado meu do Parlamento e voceiro de Economía de En Marea agora mesmo no noso grupo parlamentar. Temos tamén al Albino Prada, tamén economista, profesor da Universidade de Vigo, autor de múltiples publicacións e libros relacionados coa teoría económica. María Cadaval, tamén unha relevante economista, profesora da Universidade de Santiago de Compostela, colaboradora habitual da Radio Galega e tamén autora de textos de teoría económica, e o compañeiro Carlos Sánchez Mato, o noso responsable de Economía de Izquierda Unida, economista, concelleiro de Ahora Madrid, docente e militante tamén de diversos movementos, como da Auditoría da Débeda, moi importantes relacionados coa economía do noso país. Quero agradecerle a todas e todos eles a súa presencia e o esforzo de estar hoxe aquí, vindo de diferentes puntos. Imos comezar xa o debate. Este mesa é un debate, vou intentar que sexa o máis dinámico posible, e a min me gustaría comezar plantexando as persoas que están na mesa, en primeiro lugar a Albino, si considera que España, que o país ten un exceso de gasto, ou considera que, sin embargo, o gasto se axusta á realidade, ou que é un Estado mal financiado. Bueno, pois boas noites, gracias por terme convidado e xa que te dixes a min así de repentinamente, pois alá vou, non? Creo que ademais esta é a pregunta, non sei se hai moitas outras, pero esta é a pregunta central. Cuando se discute como financiar as comunidades autónomas, si non se discute previamente de cuánto recaudamos en España, de que maneira recaudamos, o único que faremos será estar pelexando e discutindo por detalles, por miserias, pelexándonos uns cos outros. E isto interésalle sobre todo, vou dicir a bocajarro, a todos os que non contribuyen como deberían contribuir ao financiamento do Estado en España. Que nos pelexemos os que somos costaleros entre nós para repartirnos o pouco que se acaba recaudando. E se se discute, que se está discutindo moito estos días, non? Cuánta débeda temos, cuánta débeda ten cada comunidade, e si hai que condonala, mutualizala, perdonala ou mutualizala, etc. A débeda é resultado de si recaudamos ou non recaudamos. A mí fai moita gracia cando escoito dicir que estamos xa a niveis de renda, de Produto Interior Bruto do ano 2007. A nivel macro, sí, pode ser que eses datos de PIB se correspondan cos do ano 2007. Pero se vamos polo miúdo, vemos, por exemplo, a recaudación impositiva tense recuperado no IRPF, tense recuperado no IVE, pero que pasa co imposto de sociedades? Faltan uns cantos miles de millóns de euros por recaudar aí. Que pasa coa masa salarial? Corrixirame Manolo se me equivoco co dato, pero máis ou menos temos 35.000 millóns menos de masa salarial con respecto ao ano 2007. Entón, o que temos é a evidencia de que o PIB tense recuperado, pero que hai un trasvase real efectivo cara o capital, non? Cara a parte do capital da economía en detrimento da parte traballadora, porque os datos falan por sí mesmos. De momento, Carlos, paso a palabra. Muchísimas gracias. No, antes de entrar en materia, que por supuesto también algo quería aportar, agradecerte, Eva, agradecer a Rubén, agradecer a Graciela, a todos los compañeros y compañeras de Esquerda Unida que me han hecho sentir en el ratito que llevo en Vigo, pues como en casa, ¿no? Encima, además, me he encontrado con una persona, con la madre de una persona queridísima para mí, que me ha hecho sentirme en Vigo pues fenomenal, ¿no? Y tenía que decirlo, aunque no me pueda expresar en galego, que es lo que me apetecería para de verdad parecer una de vosotras, uno de vosotros. Bueno, indicar que yo creo que, aunque haya poco debate entre las personas que estemos en la mesa, porque hay un cierto consenso en cuanto a la necesidad de abordar una reforma fiscal en profundidad y no algo que sea simplemente de matices, sí quería decir que es importante cambiar el paradigma y el mantra sobre el cual nos quieren hacer situar ese debate. Hablamos de techo de gasto, eso es lo que nos intentan colocar en los medios de comunicación, en el escenario político a nivel estatal y también, por desgracia, a nivel autonómico. Y lo que hay que hablar es de suelo de ingresos, porque evidentemente los datos que habéis comentado son absolutamente ciertos. Estamos 80.000 millones de euros por debajo de la media europea y no considero que la media sea un objetivo adecuado. Yo creo que tendríamos que estar entre los países más avanzados en cuanto a progresividad fiscal. No en vano, esa Constitución española, en la que algunos se amparan para determinadas cosas, habla de la progresividad fiscal en la misma, ¿no? Y bueno, pues es algo que ha sido abandonado por los sucesivos gobiernos, tanto del Partido Socialista como del Partido Popular. Se han ido eliminando escalones de progresividad y lo que supone la progresividad, para que cualquiera lo pueda entender sin ser versado economista, es que proporcionalmente pagues más según ganas más. Creo que es algo que tiene toda la lógica del mundo, todo el sentido común del mundo y que ha sido abandonado y en esta fase en la que además tenemos una crisis profundísima instaurada en el conjunto del Estado, lo que se ha producido ha sido reformas fiscales regresivas. Reformas fiscales que lo que han permitido es que las rentas más elevadas se vayan de rositas. O sea, no solamente no se va a buscar acabar con esa brecha que existía, sino que además lo que se profundiza es precisamente en esa brecha. De ahí lo que decía Manolo con todo el acierto del mundo, de que la desigualdad, no por casualidad, se ha agudizado. Y esa desigualdad y esa brecha, fijaros, en los propios programas de estabilidad que manda el gobierno español a Bruselas, nos dicen cosas sangrantes. Estamos 8.000 millones de euros por debajo de la media en educación. 8.000 millones de euros por debajo de la media. Y ya digo que para mí no creo que tengamos que conformarnos con un objetivo de llegar a la media de la Unión Europea, porque la media esconde diferencias absolutamente brutales de determinados países que vienen teóricamente en el furgón de cola y que hacen que esa media sea inferior. Y España tendría que estar mirando no a la media, sino más arriba de la media, simplemente por los años que llevamos en esta Unión Europea. Bueno, pues 8.000 millones de euros anuales en educación. El coste que tiene eso en las personas que están siendo y que son el futuro de nuestro Estado es brutal. 9.000 millones de euros en sanidad por debajo de la media anualmente. Y 27.000 millones de euros, o sea, 3 veces todavía lo que es el agujero en sanidad, en protección social. Y eso tiene muchísimo que ver, por ejemplo, con la situación que, bueno, pues se va a poner de manifiesto el día 8 de marzo, afortunadamente, una vez más, que es que la brecha y el desequilibrio entre derechos con respecto a la mujer tiene mucho que ver con eso. Bueno, estamos hablando de 44.000 millones de euros con respecto a la media. Por lo tanto, hay muchísimo que hacer para cambiar el objetivo que pretende, ya digo, situarnos en que hay un techo de gasto y lo que hay que garantizar son servicios públicos, por lo tanto, suelo de ingresos. Y no podemos permitir que El escenario al que se quiere enfrentar el Partido Popular el año que viene es una nueva bajada fiscal. Siempre las hacen el año anterior a las elecciones. Si no las adelantan, harán una bajada fiscal que agudizará precisamente esta brecha. Y eso es precisamente lo que no tenemos que consentir, porque podemos sufrir la dicotomía de que nos enfrentemos a una financiación autonómica peleando cada uno por nuestro trocito del pastel y nos cuelen algo bastante más gordo. Tenemos una posibilidad de que haya una recentralización. Podemos también encontrarnos con una situación en la que haya, sería un gravísimo error, podríamos también tener una situación en la que haya un modelo casi confederal, o sea, que cada comunidad autónoma se busque la vida en su negociación con el gobierno central. Desde Izquierda Unida lo que planteamos es una solución federal, y en el ámbito este teniendo en cuenta suficiencia fiscal y financiera y capacidad para garantizar los servicios públicos, porque una persona en Vigo, o en Ourense o en Cartagena tiene que tener unos servicios públicos garantizados. Introducía María, por exemplo, a relación desta fiscalidade ou do modelo fiscal coa financiación ou coa suficiencia dos diferentes niveis do Estado. Eu non sei se, Carlos, consideras que existe un reparto actualmente equilibrado deses recursos entre os diferentes niveles do Estado ou non. Es evidente que no, es evidente que no, porque además también si nos comparamos con el resto de la Unión Europea, pero si simplemente analizamos las competencias que tiene cada uno de los estadios de las administraciones públicas, vemos en concreto que en este caso las corporaciones locales están claramente infrafinanciados con respecto a las competencias que tienen. Y eso lo que genera son unos desequilibrios absolutamente descomunales. Para que os hagáis una idea, en un presupuesto como el de la Ciudad de Madrid, que supera los 5.300 millones de euros, casi el 10% del gasto que tiene el Ayuntamiento de Madrid está realizándose en competencias que no son propias y que no le financia nadie, que tendría que financiar la comunidad autónoma o el Estado. Pero como no existe un marco de financiación adecuado para eso, simplemente se dice, en la ley de racionalización y sostenibilidad de las administraciones locales, se dice, esto no lo tiene que hacer usted, pero ya que lo está haciendo, aunque no reciba financiación, no se le ocurra dejar de hacerlo. Entre otras cosas, porque si lo deja de hacer usted, ¿quién lo hace? ¿Quién hace? ¿Quién tendría que hacer lo que, en este caso, no solamente el Ayuntamiento de Madrid, sino otros muchos ayuntamientos han tenido que hacer, sobre todo en los momentos de crisis? Y además, fijaros la circunstancia, que también Albino la comentaba, cuando más arreciaba la crisis, que es cuando las administraciones públicas cobra sentido que hagan más intervención, lo que ha hecho los gobiernos, lo que han hecho los gobiernos de la derecha, empezando por los últimos coletazos de Zapatero y luego después Rajoy empleándose a fondo, ha sido quitar el paraguas. Cuando más llovía, quitaron el paraguas. Claro, la gente, evidentemente, no lo puede entender. María, que introducías ese tema antes. Perdón. Sí, introducía ese tema, evidentemente a miña resposta é semellante á de Carlos, solamente no monosílabo, non? É dicir, está ben financiada a administración en España? Evidentemente non. Evidentemente non, porque hai unha descompensación entre quen ten a responsabilidade de gasto e quen ten a posibilidade do ingreso. Témolo visto, ademais, dun xeito moi claro durante esta crise, non? Témolo visto na capacidade que ten o Estado central para adaptar os ingresos ás súas necesidades e as rixideces que se producen, por exemplo, para as comunidades autónomas que non poden mudar os tipos impositivos dos principais impostos porque, digamos, esa capacidade está aínda nas mans do Estado central. Entón é moi doado, entre aspas, adaptar, non, esa recaudación ás necesidades para o Estado central, moito menos para as comunidades autónomas. Nin que dicir ten o que pasou coas entidades locais. Carlos apuntaba a Lei 27/2013 que se chamou de racionalización. Eu coido que esa foi unha oportunidade perdida real de racionalizar as entidades locais, porque Carlos falaba de algo que os economistas habitualmente chamamos como gastos impropios e que a xente da rúa non entende como gastos impropios. Como que gastos impropios cando eu che estou a demandar que preciso unha vivenda social porque teño dous fillos ao meu cargo, non teño traballo e vanme botar á rúa? É dicir, que me estás contando de que ese non é un gasto propio do concello? Unha necesidade urxente, inaplazable, e que, polo tanto, xeralmente os concellos atenden, aínda que legalmente esa competencia non lle fora transferida. Entón, o problema de fondo está en que o traspaso de competencias non está rematado. Non está rematado porque se fixo unha primeira descentralización cara ás comunidades autónomas, pero precisamente está pendente 40 anos despois esa segunda descentralización. É dicir, os concellos están a prestar os servicios clásicos que viñan prestando antes da etapa constitucional, pero non están a prestar os servizos que demandan os cidadáns. E isto vese agravado cunha cuestión moi importante, que é esa restricción que lle ven imposta aos concellos non só de ter que manter equilibradas as súas contas, senón tamén de non poder utilizar o excedente que poidan producir, por exemplo, para realizar investimentos, non? É dicir, esa limitación que por lei se ten imposta, eu creo que é outro dos aspectos, outra das cuestións que deberamos debater por, alo menos, inxusta, non? Dentro do que é a operativa de tres niveis de administración que se supón que, en certo modo, son autónomos e maiores de idade xa nesta etapa. Non sei como vedes vos, pero eu estou impresionado do nivel desta mesa. Estamos aprendendo aquí de carallo. No Estado español, o ingreso está moi centralizado porque lo cobra o recauda a axencia tributaria, e o gasto está moi descentralizado nas comunidades autónomas. Vou tirar do refrán popular: o que parte e reparte, se queda ca mellor parte. E eso, sobre todo de primeiro, non? Primeiro. Sobre todo de primeiro. E iso é o que fai o Estado, o goberno central dentro do Estado español, porque Estado somos todos, non? A través desa cousa que se chama o Consello de Política Fiscal e Financiera, que en teoría decide como se distribúe, en realidad o goberno central, Montoro neste caso, é o que toma a decisión de que recursos se quedan na administración central e que recursos van para as comunidades autónomas. En especial, porque o modelo de financiamento das comunidades autónomas é un modelo que naceu no ano 2009, que remataba no ano 2014, que tiñamos que ter un modelo novo no 2015, e estamos no 2018 e posiblemente non o haberá hasta o ano 2019. Iso que ten provocado? Pois que o goberno central se quedara con máis recursos para atender, eu vou dicir, os tres gastos principais derivados da crise, que foi aos intereses da débeda, que se incrementaron moito, as prestacións por desemprego, que como consecuencia da destrucción brutal de casi 4 millóns de postos de traballo aumentaron o pago de prestacións, ahora xa baixou, e sento decirlo, compañeros e compañeiras, manter máis ou menos as pensións. Non? Entón, aí se derivaron recursos, e esos recursos de onde se quitaron? Da sanidade, da educación, das políticas sociais. Quen fai pensións, prestacións por desemprego, intereses da débeda? Goberno central. Quen fai sanidade, educación, políticas sociais? Comunidades autónomas. A utilización perversa por Montoro dese mecanismo de distribución inxusta entre os niveis de goberno dos recursos dispoñibles do Estado abocou as comunidades autónomas, eu vou dicir isto para entrar no seguinte tema, a unha doble vía. Recortar en prestacións públicas, sanidade, educación, políticas sociais, e endebedarse de forma extraordinaria. Porque esa restricción dos ingresos levou a primeiro recortar, e na medida en que xa non se podía seguir recortando máis, a incrementar a débeda hasta convertilo en unha débeda que logo entraremos a falar porque é o meu tema favorito, unha débeda impagable, ¿no? E que, por lo tanto, que necesita de ser reestructurada. Alguna queres? Sí, eu vou engadir algo. Esto, eu creo que, de novo, sempre hai que ter presente que a restricción de partida é ese 38% de ingresos públicos en España, que é unha situación impresentable. Impresentable. E a partir de aí empezamos a discutir quen se queda con a mejor parte. Pero empezamos a discutir sobre unha situación impresentable. E ademais, acaban de decilo, esto está sendo xestionado por alguén que non solo nos dice PP e Ciudadanos que van a seguir así hasta o ano 2020, que o dicen, podemos votalos, pode votalos quen queira, poden ter maioría absoluta, poden renovar, pero que todo o mundo sepa que a situación vai estar estabilizada aí e que eles non van a modificar para nada eso. Porque teñen escrito así, están no 38,6 ou 38,5. Pero é que además Montoro. É especialmente sangrante, porque si acaba de decirse que recaudamos pouco, que recaudamos de forma regresiva en España, aparte de pouco. É importante decir aquí que os sectores sociais máis ricos de España teñen 5 de cada 10 unidades de renta. 5 de cada 10 téñeno a poboación máis rica. 5 de cada 10. Sabedes cuánto aportan ao fisco? Un de cada 10. De cada 10 unidades monetarias que entran na caixa de Montoro, unha vén de ese sector da poboación que controla a mitad da renta do país. O resto poñémola o que eu chamo os costaleros. Eso hai que desfacelo, pero eso non se desfai aprobando unha amnistía fiscal que o Tribunal Constitucional, ahora que nos respondemos todos que somos constitucionalistas e somos defensores de la Constitución, cuando el Tribunal Constitucional dice: usted está dinamitando el Estado y la fiscalidad y la hacienda pública española. Y se queda tan tranquilo. Y aquí no ha pasado nada. Claro, é que esa reforma fiscal fai que se o tipo máximo que hai que pagar en España se non hai fraude é do 43%, cae ao 10%. Claro, e este é un fenómeno recaudatorio. Este señor é un hacha. Un 3, al final, con ella. Vale. Un 3. Pero entonces, dito esto, e como Carlos nombrou, porque entendo por a súa propia experiencia, que hai un sector das administracións públicas que, aínda dentro desa miseria, está especialmente desvalido e que ten competencias importantes, pero eu paso ahora a perspectiva ao revés, por arriba de todo. É que, si se me pregunta si hai un reparto equilibrado dos recursos entre os diferentes niveis de goberno, o primeiro que teño que decir, e hai que decirlo continuamente, por máis que nos parezca utópico, porque si Rivera e Garicano e Montoro son neoliberais confesos, vale? En Europa seguimos tendo que templar e temos que bregar con neoliberais confesos como son Merkel e compañía. E hai que decir que en esa Unión Europea na que estamos, en ese euro no que estamos, o presuposto desa unión presuntamente federal é dun 1% do PIB, e eso non é nada, eso é un disparate, eso é ser unha moneda sin respaldo presupuestario nin económico ningún. E hai que empezar a falar de aumentar ese presuposto da Unión Europea de maneira notable e importante, porque hai que igualarse a países federais e a gobernos federais que teñen que responden a súa moneda e as súas políticas e os seus cidadáns con recursos. Hai que chegar ao 5 ou ao 10% ao longo do tempo. E entón hai que empezar a falar de impostos que é moi difícil que recaudemos aquí, pero que na Unión Europea sí se poden recaudar. O imposto de sociedades ten que ter un tramo europeo e ten que ter un mínimo estatal, para que non se nos escapen os contribuintes que tan ben saben sortear todos os estados, as fronteiras e os paraísos fiscais que hai na Unión Europea. E como ten proposto Piketty, e se non se fai, vamos ao tacho no século XXI, hai que ter un imposto a esa escala sobre o valor do capital. E sobre o valor do capital con un imposto do 2% ou 1%, seremos capaces de duplicar e de triplicar os recursos da Unión Europea. Para qué? Concho, pois para facer políticas sociais que convenzan aos cidadáns da Unión Europea de que isto vai en serio e que somos compatriotas. Por exemplo, políticas cuando hai problemas de desemprego ou de pobreza, para acudir con recursos da Unión Europea para paliar esos problemas nos estados que están sufrindo esos problemas e esas dificultades. E si no, esto pode parecer utópico, sí, pode parecer utópico, pero é a axenda de esquerdas para un nivel de goberno que ahora mismo é simbólico, que é ridículo, e que ademais nos dicen desde o Reino Unido e desde Estados Unidos que nos poden vapulear os mercados financieros cuando lle dé a gana, porque ese non é un presuposto para responder de unha moneda ni de dunha unión fiscal. E repito, si non se fai isto, facer logo reformas progresivas e redistributivas dentro de cada estado vai a ser moi complicado, porque os salarios non escapan, os consumidores non escapamos, estamos pillados, pero o resto das rentas e o resto dos ingresos posibles buscaranse a vida na competencia fiscal entre estados. Non podemos mirar para outro lado, hai que facer esta reforma. Falaba antes Manuel do incremento da desigualdade no país. Eu introducía ao principio como tiñan afectado, pois, as medidas económicas tomadas a vida, as condicións de vida das persoas. Non sei si considerades, non sei, Carlos, si consideras que ten lógica agora mesmo manter eses límites de gasto, esas reglas que impuso precisamente Montoro, que estabades falando, e a propia UE, que tamén ten relación no momento actual no que precisamente se está defendendo, pois, un momento de alza económica ou dun incremento do PIB, como tamén indicaba María anteriormente. Bueno, yo empiezo enmendando la mayor. Bueno, también a un paréntesis, habéis empezado a citar a mi amigo Cristóbal y empieza a tocar madera por todos los lados porque tengo un problemilla con él que no hemos logrado acabar de solucionar. Pero yo creo que esa óptica que se ha mantenido por parte de la derecha económica y política en nuestro país no tenía sentido ni siquiera en los momentos más crudos de la crisis, por varios motivos que no voy a explayarme en ellos, pero tienen mucho que ver con la pregunta inicial que hacíais, y es que ese desequilibrio en los ingresos, que no tiene ninguna lógica más que profundizar en esa brecha de desigualdad, que no tiene otra lógica más que favorecer a unas élites, era también muy significativo, prácticamente similar en los momentos de crisis. Por lo tanto, para empezar, no tenía sentido ni entonces, pero mucho menos ahora, en el momento actual en el que nos están contando que estamos saliendo de la crisis, cosa que, por cierto, aprovecho para decir que no es verdad, pero en una situación en la que sí que hay crecimiento de los datos macroeconómicos, del Producto Interior Bruto por encima del 3%, lo que no es compatible es tener esa situación en la cual en la administración central, como bien decía Manolo, se lo guisa y se lo come y reparte el desequilibrio, el déficit que pueda haber entre las administraciones públicas, lo reparte como quiere. Lo reparte como quiere. ¿Por qué indicar que las comunidades autónomas pueden tener un 0,5% de déficit y no un 1%? Lo pretenden envolver en criterios técnicos. Y yo os digo desde la mesa, y no creo que tengamos diferencia en eso, que no hay criterio técnico que justifique eso. ¿Por qué el 3% de déficit público y no el 2 o el 4? Por eso yo hablaba antes de suelo de ingresos. Lo que hay que hacer es garantizar servicios públicos. Y si para garantizar servicios públicos tenemos que tener déficit del 4% o del 5%, no hay problema. Las administraciones públicas no somos como las familias, que es lo que suele decir Rajoy. Y dice eso y miente. De xeito ordinario, os recursos deberán ser suficientes para facer fronte aos gastos. E se non son, temos que facer unha reforma no sistema de ingresos que permita que sexa. O que, digamos que non é sostible no tempo é estar endeberando continuamente a administración, porque iso xera uns custos de xuros tan elevados que pode facer inviable a propia administración, non? Co cal, non son unha defensora do déficit cero, ni moitísimo menos. Non creo que teña que ser esa a regra a seguir dentro da administración, pero tamén teño claro que non se pode contar sempre coa emisión de débeda pública como ese caixón desastre ao que van todos os desequilibrios que se poidan xerar dentro da propia administración, non? E despois, no eido local, a mí gustaríame facer un apuntamento, porque se fala moito da necesidade da reforma do financiamento das comunidades autónomas, pero o gran esquecido é sempre ese goberno local, non? Que Carlos coñece ben, e ademais coñece ben precisamente a aplicación desa regla de gasto que impide que o superávit que teñen os concellos se invista. É que vou a dar un dato, no ano 2017 son máis de 5.000 millóns de euros, o 0,5% do produto Interior Bruto español, cumpren o obxectivo de débeda, cumpren co establecido, sin embargo, ese excedente non se pode utilizar de xeito libre, non? Donde os concellos consideran que é preciso. Pero, sin embargo, aquí tamén me gustaría facer un apuntamento sobre a necesidade de reforma dos concellos. E falamos dos concellos en xeral, cando non podemos facer, digamos, unha lectura uniforme para a realidade dos concellos en España, non? Carlos vén dun concello que, xunto con Barcelona, pois son os dous concellos de España, hai catro ou cinco máis de grande dimensión, e despois temos máis de 6.800 concellos de moi pequena ou reducida dimensión, non? A mí fai moita gracia cando en Galicia, por exemplo, se fala das grandes cidades galegas. Bueno,. Teremos algunha cidade grande, pero grande cidade galega realmente non hai, porque a dimensión, o tamaño que teñen as nosas entidades locais son o suficientemente cativas, non?, como para non poder falar realmente dunha racionalización da administración local, precisamente porque lle falta esa reforma. Esa reforma do ano 2013, con esa lei de racionalización, foi moi pouco ambiciosa. Eu creo que tiña que ter atallado este grande problema para despois dar resposta precisamente ao financiamento dos servizos públicos, non? Pero no eido local hai aínda, pois, moito camiño por recorrer. Queredes contestar? Carlos, queres comentar? Sí. Sí, bueno. Quería una cosa, que por supuesto que la administración pública española, el Estado español ya no puede emitir moneda, pero fijaros, somos, y bien lo sabéis todas, somos el 8,8% del accionariado de un banco, que es el Banco Central Europeo, por cierto, al cual estamos postulando como vicepresidente al señor Luis de Guindos, ¿vale? Bueno, pues ese Banco Central Europeo ha emitido, ha hecho moneda durante los 2 años y medio últimos por valor de 1,7 billones de euros, 1,7 billones con B de burrada, de euros, pero destinado a cosas diferentes que a las prioridades de la mayoría social. ¿Sabéis cuánto de lo que le toca al Estado español de esa creación de dinero para comprar deuda, si se hubiera destinado a políticas activas de creación de empleo, 5,5 millones de empleos anuales se habrían creado? Y diréis, pero ¿y para qué? ¿Es que hacen falta 5,5 millones de empleos anuales en el sector público? Pues para todo lo que ahora mismo, por ejemplo, estamos encomendando sin pagarlo a nuestras mujeres, por ejemplo, para todos los cuidados que no se están realizando en el marco de una ley aprobada sin presupuesto, como la ley de dependencia. O sea, fijaros si hay cosas a las que se podrían destinar las políticas de creación de dinero que realiza el Banco Central Europeo. Somos el 8,8% y solo nos preocupamos por colocar a Luis de Guindos como vicepresidente y no para bloquear las medidas del Banco Central Europeo para crear moneda, para, por ejemplo, crear empleo. Unha institución como o Foro Económico Mundial, estes que se reúnen nunha estación en Suiza, en Davos, e que é xente de moito diñeiro e xente peligrosa en general, verdad? Publicaron un informe recientemente, no ano 2017. Publicaron un informe donde miden cual é o desempeño que se lle chaman eles o desenvolvemento inclusivo dos países máis ricos do mundo, entre os cuales nos encontramos. Polo tanto, das 30 economías máis avanzadas. E miden, ollo, porque a veces hai que ler estas cousas que fan, miden cual é a calidad educativa, con varios indicadores, cual é a calidade sanitaria, cual é a calidade da protección social, cual é a calidade do benestar social. E eu, cando vexo o informe, vexo que España, no ano 2017, é das 30 economías máis ricas do mundo, estamos na posición 26. O sea, isto é o que Antón Costas, que pasou por aquí presentando un libro, rotula con toda a razón do mundo: crecemento sin desenvolvemento, crecemento sin progreso social. Un país que é campeón de Europa en crecemento, pero que o propio Foro Económico Mundial o coloca na posición 26 de 30, é un desastre absoluto en progreso e en benestar social. Solamente nos 5 últimos anos que miden ese indicador, solamente hubo un país deses 30 que o fixera peor que España. Solo uno, Grecia. Estamos igualados con Grecia en ser o país que o peor o fixo en términos de convertir crecemento económico en desenvolvemento social, que é do que se trata. Porque a mí de que me vale que o PIB diga 3%, si non se transforma eso logo en desenvolvemento. Pero é o modelo deles. Nos términos deles isto é un éxito. Porque están traballando para eso. E outros, ou traballamos para o contrario, ou vámoslo a levar clara, largo e tendido, sí. Mira, vou empezar por onde ten a palabra, pide Sí, un par de minutos podemos alongarnos esta pregunta. Sí, aproveito o que decía Elvino para decir tres ou catro titulares, non? Ese contradicción enorme entre a cifra macroeconómica do PIB e a realidade que sentimos todos. Eu vou vos regalar unha frase, eh? A economía saíu da recesión, pero a sociedade sigue vivindo na crise. Esa é a realidade, non? Que a economía crezca o 3% é o normal. O goberno se achaca o mérito gracias a nós. Que a economía crezca o 3% é o normal, porque é a tasa de crecemento da economía española dende o ano 1959, cando se empezou co plan de estabilización do franquismo. Sempre crecemos de media o 3%. Por lo tanto, non é un mérito do goberno que a economía crezca a esa tasa, que é a tasa normal, habitual da economía española. O que habría que explicar é por que a recesión durou tanto. Porque eso nunca ocurrira na nosa historia. Os períodos recesivos, que todos sufrimos os que estamos aquí algún, no? No 91, no 84, duraban un ano e medio. Este durou o que durou porque se aplicaron dúas políticas determinadas. A primeira, a reforma laboral, e a segunda, as políticas de austeridade. E eso, a reforma laboral e as políticas de austeridade provocaron que a crise fora utilizada, porque esa é a esencia, para causar un cambio no modelo social. A Troika decidiu que os españoles, que nós, os griegos, que os italianos, que os portugueses, vivíamos, temos excesivos dereitos, e que había que aplicar unha política luterana de austeridade para facernos adelgazar. Baixar salarios, reducir as pensións, baixar o nivel de protección social. Esa é a estrategia. Pero quería comentar que también ese crecimiento con el que nos invaden desde los medios de comunicación de masas, bueno, pues eso, es el 3% de crecimiento, está también asentado, aparte de la precariedad, por supuesto, en lo que llamamos en economía vientos de cola, o sea, elementos exógenos de fuera, que desde luego no dependen del Partido Popular ni de quien estuviera en el gobierno, y son elementos absolutamente extraordinarios que además están cercanos a desaparecer. Y además lo digo para quitarnos la imagen esa de que los economistas no acertamos nunca y no predecimos nunca, bueno, pues yo me lanzo a la piscina y digo que los tiempos en los cuales el petróleo, para que la gente nos entienda, por ejemplo, tiene niveles de precio muy bajos, va a desaparecer, ¿vale? Pero hemos vivido 3, 4 años en los cuales el precio del petróleo, con todo lo que se supone para una economía dependiente como la española de eso, pues han ayudado a ese crecimiento. Pero otro elemento fundamental, llevamos prácticamente 5 años, algo más de 5 años, con la economía dopada. Doping a lo bestia por parte del Banco Central Europeo. Los tipos de interés están al cero, incluso están en negativo. Y eso no es normal. Eso es debido a una determinada actuación de política monetaria que ha ido enfocada no a los objetivos de la mayoría social, sino a salvar al sistema financiero. Y eso va a desaparecer, porque ahora el sistema financiero tiene un problema, y es que no tiene margen financiero para ganar dinero. Necesita que suban los tipos. Y con una sociedad precarizada, como bien decía Manolo, ¿qué va a pasar cuando las hipotecas suban un puntito porcentual? Pues que mucha gente que ahora mismo está pagándola, llegando así, pues no podrá pagarla. Y volverá la morosidad y volverá otra crisis. Volverá. El tema es que no sabemos cuándo, qué día, pero volverá, porque la burbuja financiera que está creando los bancos centrales, especialmente el Banco Central Europeo, estallará. Y cuando estalle dirán, nadie lo vio venir. Só un apuntamento porque é curioso, non? Somos catro economistas nesta mesa e de momento non hai cinco opinións diferentes. máis ben somos bastante concordantes e ao fío disto que apuntaba Carlos, publiquei un artigo no xornal Expansión o mes pasado que titulei Estamos preparados para a próxima crise?, facendo precisamente fincapé nestes dous aspectos fundamentais. É dicir, Manolo di, bueno, o normal é que crezamos ao 3%. Pero non estamos nunha situación económica normal, ni nunha contorna normal, non? Donde ese 3% se poida manter no tempo, sobre todo porque hai elementos que son moi febles e que nin sequera dependen de nós. Antes alguén o citaba a Antón Costa, a mí gústame moito, bueno, pois, unha apreciación que fai el sempre, que compara isto de economía coa medicina sempre, non? E di que nós cando vamos a un hospital, cando nos van a someter a unha operación cirúrxica, e demais, o primeiro que nos fan é poñer anestesia, porque canto menos sufra o enfermo, pois mellor lle vai a ir non só na propia operación, senón despois na recuperación, non? Porque o organismo sufre cambios e eses cambios, bueno, pois canto máis se atenúa, mellor despois resulta a recuperación. Se trasladamos isto á economía, vemos que a anestesia que se lle dou á sociedade foi máis ben pouca, nun cambio que hai que metabolizar aínda e que dende o punto de vista social dificilmente, non? Parece que a medio plazo se poida ir recuperando este enfermo porque, bueno, pois a anestesia non se sabe moi ben cara onde foi, non? A mí gustaríame coñecer, falabades antes da necesidade de non esquecerse do modelo de financiamento dos concellos, non? Porque sempre, a pesar de ser o máis cercano aos cidadáns, o máis esquecido, é certo que agora mesmo que está sobre a mesa en todos os medios de comunicación e a necesidade de reforma do modelo de financiamento autonómico, a mí gustaríame coñecer cal é a opinión de María neste sentido. Empezamos polos concellos, se queres. Apuntaba antes, non? É dicir, a mí paréceme que podemos falar do financiamento dos concellos, pero hai dous problemas máis de base, que son, en primeiro lugar, clarificar cales son as súas competencias, xa dunha vez por todas, cal é o seu papel dentro deste estado tridimensional que temos. En segundo lugar, facer algo co tamaño municipal. Aquí en Vigo, ademais, hai un tema enriba da mesa que é o da tamaño da área metropolitana, ese nivel supramunicipal que se supón que ten que dar solución aos problemas que non son só do Concello de Vigo, senón tamén dos concellos da súa contorna, e vemos cales son as dificultades prácticas, non, de que incluso poida funcionar algo que parece a priori tan racional como isto. Pero se nos centramos no financiamento, eu coido que hai tamén un problema importante, que os concellos teñen tres impostos que son obligatorios, un dos cais, o imposto de bens inmobles, o IBI, pois ten un problema de base. E o problema de base é precisamente a súa base impoñible. A base impoñible do IBI é o valor catastral. O valor catastral que establece, determina, revisa a Dirección Xeral do Catastro, é dicir, o Ministerio de Facenda. É o Goberno central quen determina a base impoñible do principal imposto a nivel local. Aquí parece que temos un problema ou que hai unha necesidade de reformar o financiamento, non só dando unha maior autonomía aos concellos, sino incluso facéndoos maiores de idade, non? É dicir, cando unha base impoñible dun imposto que é o principal vai a vir determinado por outra administración. Haberá que introducir unha reforma neste sentido. Non sei se me preguntabas tamén polas comunidades autónomas ou deixámoslo para despois. No tema das comunidades autónomas, eu coido que hai varias cuestións enriba da mesa, non? Por unha banda, fálase de sistema de financiamento autonómico. O financiamento autonómico é calquera cousa menos un sistema. ¿Mm? Por qué? Bueno, pois porque para empezar temos dúas comunidades autónomas que van por outro camiño, son as comunidades autónomas forais que nada teñen que ver coas comunidades autónomas chamadas de réxime común, pero dentro das comunidades autónomas de réxime común temos, por exemplo, o caso de Canarias, que nada ten que ver o seu financiamento co resto das comunidades autónomas. Temos dúas cidades autónomas cuyo financiamento pois, tamén é así un pouco raro, non? Dentro do global. Apuntaba antes, Manolo, que leva caducado xa este sistema de financiamento dous ou vai para tres anos. O problema non é só que estea caducado, senón que se revelou insuficiente para facer fronte ás necesidades dos servizos que prestan as comunidades autónomas. E aquí sí que me gustaría facer fincapé noutra cuestión que é importante, non? Estamos a falar, era alguén o que dicía, pelexámonos entre nós, os costaleiros, polo pouco que temos. Efectivamente, non? O que ten demostrado esta crise é precisamente que as comunidades autónomas non teñen recursos suficientes para poder financiar os seus gastos. Entón, hai que facer unha reforma que dé a suficiencia. Pero sobre todo hai que facer unha reforma que dea cabida a todas as realidades existentes neste país, non? Eu antes falaba, ou se me permitides vou utilizar o termo pecado orixinal. Neste país cometemos na creación do sistema autonómico ese pecado orixinal do café para todos, cando en realidade pois, España non é unha soa, igual e uniforme, non? É dicir, temos comunidades autónomas que teñen a súa propia idiosincrasia, a súa propia natureza, a súa propia realidade, e este sistema que temos montado deberá dar resposta, non?, a todas e cada unha das demandas das comunidades autónomas. Non estou a dicir que teñamos que facer un sistema de financiamento autonómico chamado Frankenstein, non? Que é dicir, que cada quen decida o que lle convén e despois xuntámoslo todo e chamamos ese sistema. Non, estou a dicir que o sistema deberá dar resposta a esas necesidades, necesidades que teñen as persoas nos territorios, non? Porque a mí, como economista, ademais, cando se fala das balanzas fiscais, para poñer o punto de partida no reparto do financiamento autonómico, bótome a temblar. Por qué? Pois porque as necesidades que ten que financiar o sistema non dependen da capacidade de recaudación do territorio, dependen das necesidades das persoas. E dentro das necesidades das persoas, o que teñen que facer as comunidades autónomas é prestar servizos, verdade? Entonces vamos a ver canto custa realmente a prestación de servizos. Que pasa? Que na prestación de servizos solamente hai unha cousa que o custe variable en función da poboación? Non, hai unha parte na prestación do servicio que é coste fixo, hai outra parte que é coste variable. Coste variable podémoslo facer depender da poboación, unha poboación axustada por distintos factores, no caso de Galicia deberemos defender a dispersión, o avellentamento e demais, pero despois hai que defender tamén que os servizos custa prestalos, aínda que sexa para un, para dous ou para tres demandantes, porque teñen unha estrutura fixa que hai que manter independentemente da poboación, non? Co cal, eu creo que deberá saír deste sistema unha cuestión clara, que non se financian territorios sino persoas, e que o obxectivo do sistema de financiamento é financiar e garantir servizos públicos. E, por lo tanto, hai que partir dunha boa concepción do que é o custe da prestación deses servizos. Despois, se queredes, distinguimos entre os que son fundamentais e os que non, entre os luxos que cada quen se quere permitir e pode e os que non, e demais. Pero o que se chaman os servizos públicos fundamentais deberán partir, ao meu modo de ver, desta base. Perdón pola extensión. Complicadísimo de explicar. María fixo unha introducción ben brillante, pero porque é dificilísimo de explicar como funciona o modelo de financiamento autonómico, porque eu creo que non o sabe ninguén exactamente. Non o sabe ninguén exactamente como funciona e de como aparecen os fondos que complementan e de como fas que ningunha comunidade autónoma perda cada vez que se revisa e acaba sendo un Frankenstein. O sea, non sabes. Eu vou intentar explicarlo brevemente. O sistema de financiamento autonómico é repartir unha cantidad que se reparte entre as 15 comunidades autónomas de réximen común, que somos todas as Navarra e o País Vasco. Esa idea de que se reparte según o que custa prestar os servicios é falsa, porque nunca se fixo unha estimación de canto custa prestar o servicio sanitario en Galicia. Eu digo ademais que é imposible facer. Cal é o criterio que se utiliza para repartir os recursos que ten o sistema de financiamento autonómico? Se utiliza fundamentalmente el gasto por habitante. Si ti tes Andalucía 8 millóns de habitantes, pois tes uns recursos. Si tes Galicia 2,8 millóns de habitantes, tes os recursos. Pero, como é diferente o custe dos servicios por habitante, si eres maior ou si eres novo, porque os maiores utilizan máis a sanidade e os novos utilizan máis a educación, pois se ten en conta tres ou catro variables. E cada un se pelexa polas súas. Por exemplo, os canarios e os de Baleares teñen máis recursos porque teñen a insularidade. Os galegos temos máis recursos porque temos a dispersión. Os galegos, os asturianos, os de Castela e León temos máis recursos porque estamos máis envellecidos. E esas son as variables, non? E María o explicaba perfectamente. Diante do novo modelo de financiamento autonómico, que vamos a facer os territorios? Pelearnos porque a dispersión. Se valore o 0,8% que é agora e que se valore o 1,4% para quitarlle os cartos a Madrid, que estaba pouco dispersa. Nos vamos a pelear por eso ou, como estábamos falando desde o principio, o problema é, o dixo María, a suficiencia do sistema. Os recursos que temos para repartir entre todos, non repartir as migallas, como ben decía Albino, sino ter, de verdad, un modelo suficiente. E esa é a clave, a suficiencia do modelo. O poder central Montoro va a estar especialmente interesado en que a pelexa sexa entre territorios, porque a ponderación da insularidade aumente un pouquiño, entón os canarios se leven 40 millóns de euros máis dentro do modelo. Aí faríamos o parvo. Entendes parvo, non, Carlos? Parvo é un tonto cariñoso, digamos. A clave é, polo tanto, vou rematar xa, é a suficiencia do sistema. E eu me atrevo aquí, xa que estamos na casa, a cuantificalo. 40.000 millóns de euros. Galicia hoxe, 4 anos de fase alcista do ciclo económico, ten en termos reais, isto é, tendo en conta a inflación, un concepto que Feijóo non acaba de entender, está 2.500 millóns de euros menos dos que tiñamos no ano 2008. Para volver ao mesmo nivel, en termos reais, tendo en conta a inflación que tiñamos no 2008 antes da recesión, necesitamos 2.500 millóns de euros. E como non somos o 7% do modelo de financiamento autonómico, eu me atrevo a facer esa aposta aquí, a suficiencia do sistema, que é a peza clave, son 40.000 millóns de euros, que teñen que salir da reforma fiscal. Non hai un modelo de financiamento autonómico eficiente para o país se non hai unha reforma fiscal que nutra de fondos ao sistema. Entonces me toca. Entón, tócame porque empecé eu con ese lío e ahora é cuando teño que avanzar un pouco, non? Porque prometín avanzar un pouco. Só hai unha cousa que se convertira nun galimatías máis complicado que o que acabou sendo o financiamento autonómico, que tela marinera, pero que tampouco nadie é capaz de explicar. A tarifa eléctrica. A tarifa eléctrica é algo no que se poden producir hasta miles de páxinas para explicalo e non hai maneira de explicalo. O cual quere decir que é algo parecido ao que se estaba nombrando aquí. É dicir, é un reparto entre pillos, que van a gorronear aos consumidores, que é do que se trata. Vale, entón, reforma do financiamento. Millor, o sea, para que non nos metan así goles, verdad? Non me fale usted de reforma do financiamento autonómico. Usted, vamos a empezar a falar da reforma fiscal. E logo xa vemos como repartimos eso. Vemos xa si esos 40.000 millóns, como acaba de decir Manolo, pero queremos falar de unha reforma fiscal. Que ademais hai dictámenes xa, expertos que se fixeron, hai... Ben, eu aquí a plantear algunhas ideas, pero hai documentos voluminosos para avanzar por esa vía, verdad? Vale, nunha reforma fiscal, o primeiro é recordar o que xa dixen, e é, isto non se pode facer ben se non é tamén con pata europea. Si non nos poñemos no conxunto da Unión Europea e na Eurozona a facer algunhas cousas ben, sobre todo no imposto de sociedades, para que non haxa competencia fiscal. E entón que haxa un tipo ao mellor do 10%, estou con referencias extremadamente, en fin, solventes como poden ser as de Piketty, é dicir, un 10% para o tramo europeo e que haxa un teito, un mínimo para os Estados membros, un 30%. Aí non se pode baixar, se pode subir, pero non se pode baixar. Non se pode ir a un sitio, non se pode ir a Irlanda ou a Portugal, vale? E pagar menos do 30%. E todos pagamos o 10%, todas as sociedades pagan o 10% no conxunto da Unión. E además así a Unión ten o control de todas as sociedades. Xa non lle deixamos que fagan esto solo cada axencia tributaria de cada país, non hai xa un control global. Pero logo temos que vir aquí ao terreno de aquí, aclarado esto, que as rentas que se poden ir, que os ingresos que se poden ir, hai que vir aquí. E cuando se ven aquí, hai que decir, hai que recordar aquí cousas que parecen ciencia ficción, pero que son verdade. En estos momentos os tipos máximos do IRPF estaban no 43% decía en España, estaban ao redor de ese tipo. Alemania, en fin, estamos aí. Pero isto foi resultado de unha contrarreforma fiscal dos últimos 30 anos. Os tipos máximos en Alemania ou Estados Unidos nos anos 60, 70 estaban no 80 e no 90%. Isto foi verdad. Hai un cuadro no libro de Piketty que está na páxina gráfico, na páxina 553, que recolle con absoluta claridad o desplome, a contrarreforma fiscal neoliberal que se dá no conxunto do mundo e tamén en Europa. E que os tipos máximos estén no 43%, logo que rebaixas e as amnistías de Montoro, barra libre, verdad? Pero estaban no 80%, no 70%. E hai que plantear retrotraerse hacia aí a escala da Unión Europea. Porque se non o facemos, facemos aquilo que vos dixen, que os que ganan 5 de cada 10 unidades de renta pagan unha de cada 10. Non hai outra solución. Logo, aparte de que os tipos máximos estén ao nivel, que recuperen os níveis que tuveron no pasado, vale? Hai que deixar que o IRPF deixe de ser un imposto basicamente sobre as rentas salariais. Hoxe hai que homologar a aportación das rentas non salariais, das rentas financeiras, patrimoniais, dos dividendos, dos intereses, dos alquileres, dos profesionais, das plusvalías todo eso ten que contribuir o mismo que a renta salarial. Non pode ter un tratamento máis beneficioso. As ganancias de capital en xeral non teñen que deixar de estar menos gravadas que os salarios. Parece de sentido común, pois hai tarea aí para moitos anos para traballar. É necesario ter un imposto do patrimonio neto individual serio e que evite a competencia fiscal entre comunidades autónomas. Por qué? Pois, si se quere un argumento, por se acaso facía falta, porque as rentas de capital levan tido un tratamento tan, digamos, do que sería autismo fiscal, permítaseme esta desafortunada expresión, que é necesario gravar o resultado, os grandes patrimonios se concretan aí polo tratamento que tuveron no pasado. E por último, isto é abrir un asunto moi importante, pero hai que nombralo. Esta é a miña posición. Hoxe, o sistema, eso que fai que os que ganan 5 de cada 10 solo paguen un, e os resto, as outras 9, as pagamos salarios e consumidores. Vale, salarios e consumidores, salarios, IVA e IRPF. Aí estamos os costaleros pagando, pero continuo. Bien, pois, ollo, porque si o que se propón é correxir o déficit actual da Seguridade Social con un imposto, ou con impostos, e non se fai unha reforma fiscal, estamos dándolle unha volta máis de tuerca ao mismo asunto. E eu, en ese punto, teño unha proposta alternativa que non é o mellor momento de desenvolver aquí con calma, e é as cotizacións á Seguridade Social teñen que deixar de estar cuantificadas respecto da masa salarial das empresas. Isto é un plantexamento do século XIX, e teñen que empezar a estar cuantificadas sobre o conxunto do valor engadido das empresas. Hoxe, co sistema actual, o sistema educativo español, as empresas da enseñanza pagan o triple que o sector da enerxía, a seguridade social. O triple en términos de complicado, pero voy a dar otra vuelta de tuerca yo a lo que has dicho, pero completamente de acuerdo. Pero ¿por qué el sistema de financiación autonómico se ha convertido en algo tan complicado de entender como la factura eléctrica o como el cupo vasco, por ejemplo? Que ahí lo dejo, también existe ahí un problema a la hora de interpretar. También llamado cuponazo últimamente. ¿Eh? También llamado cuponazo. Sí, cuponazo, es verdad. Bueno, pues ocurre por una sencilla razón, porque interesa en primer lugar que sea complejo a efectos de su comprensión, porque si la gente supiera determinados detalles de lo que supone ese marco de financiación autonómica, pues supongo que no le parecería demasiado bien. Pero también hay otro elemento, porque permite la arbitrariedad y la negociación bilateral, en la cual, como perfectamente indicaba Manolo, Montoro tiene todas las de ganar. Tiene todas las de ganar porque el reparto de la miseria, pues resulta, en ese reparto de la miseria se nos escapa la reforma fiscal. Claro, y eso es lo que pretenden. Precisamente por eso, cuando se abre el melón de la financiación autonómica, ahora tenemos que andar muy despiertos como organización, precisamente para plantear de verdad que no se puede abordar la una sin la reforma fiscal en profundidad y además sin esa valoración de los servicios públicos, como perfectamente indicaban los compañeros cuando lo han explicado de manera previa y no voy a incidir más. Por lo tanto, eso tiene mucho que ver con el marco de financiación autonómica, con la definición de competencias a nivel local, que yo quería también incidir brevísimamente en eso, porque es fundamental, además, por supuesto, de definir y clarificar las competencias que los ayuntamientos, corporaciones locales en general tenemos que prestar. Además, resolver lo que ahora mismo es un verdadero cepo, una verdadera atadura por parte de las administraciones públicas que en el momento actual tienen ese límite de la ley de estabilidad presupuestaria y sostenibilidad financiera que les impide en el año 2017 más de 7.000 millones de euros de superávit que no nos dejan gastar en las ciudades, ni en los pueblos de todo el Estado. No nos lo dejan gastar de una manera que claramente va contra la Constitución española, que todavía nos considera, teóricamente en la Constitución española, las corporaciones locales nos considera mayores de edad, porque utilizo la expresión que decías, María, porque el artículo 140 de la Constitución dice que podemos definir qué hacemos con nuestros recursos, para decirlo en román paladino. Bueno, pues no nos dejan. Recaudamos con todas las limitaciones que indicaba perfectamente María, que tienen que ver muchísimo en cuanto a porcentaje de recaudación con el impuesto de bienes inmuebles, con la contribución urbana. Bueno, pues eso que recaudamos no nos lo dejan gastar. Precisamente esa ley de estabilidad, que yo sepa, la ley de estabilidad habla de estabilidad en el propio título. No dice que sea obligatorio tener superávit. Bueno, pues en concreto, este que os habla ha tenido que soportar que le rechacen planes económicos financieros porque no, textualmente, porque no teníamos el superávit suficiente, 800 millones de euros. Les parecía poco superávit. La ley de estabilidad diría que, o corregidme si me equivoco, es estabilidad es ni más ingresos que gastos, ni más gastos que ingresos. Eso es estabilidad. Si no, se llamaría ley de superávit presupuestario para los ayuntamientos y de inestabilidad presupuestaria para el gobierno de Montoro, por ejemplo. Pero no se llama así, se llama ley de estabilidad. Bueno, pues parece que eso les permite ser arbitrarios. Y la arbitrariedad no es compatible con el Estado de Derecho. No puede ser que el ministro de Hacienda, se llame Cristóbal Montoro o se llame como se llame, tenga la capacidad de acogotar a los ayuntamientos que no son de su cuerda política. Y cuando le demuestran que tienes capacidad de gastar mejor, de gastar más en algunas partidas y de reducir gastos en otras, y que todo eso lo haces compatible con tener superávit de 800 millones de euros, les parezca poco, y dicen que tenemos que tener 1.300. Y por lo tanto, con las cuentas bancarias llenas de dinero, no nos lo dejan gastar. ¿Cómo lo explicamos a la gente? A mí me resulta muy complicado, evidentemente, y precisamente por eso mi cabeza ha sido separada del cuerpo, metafóricamente hablando, porque me siento absolutamente incapaz de explicar que hay que hacer recortes con las cuentas bancarias del Ayuntamiento de Madrid con casi 2.000 millones de euros en la caja. 2.000 millones de euros. Y nos piden recortes. Bueno, pues nos piden recortes porque no pueden permitir que nos salga bien. Eso es un modelo que evidentemente está llamado a ser derribado. Un modelo de financiación que no tiene ninguna lógica. Solamente lo podrán mantener si son capaces de tenernos divididos, de tenernos divididas a las comunidades autónomas, a las corporaciones locales y no actuar como un núcleo homogéneo, buscando que esto de verdad tenga una solución que vaya incluso, no solamente por una reforma fiscal en la línea, me apunto a toda ella, la que planteaba antes mi compañero, sino porque además tenemos que ser capaces de plantear que esa suficiencia fiscal vaya acompañada de un blindaje de los servicios públicos. Y eso es clave. Bueno, vou introducir un último tema e, a pesar da súa complexidade, vou vos pedir brevidade, porque en 15 minutos temos que rematar. A verdade é que sempre unha planifica, pero logo o tempo é insuficiente para temas tan complexos como introducíades. E este tema ten tamén de actualidade e moito que ver coa financiación autonómica e co modelo. O que ten que ver, estes días falaban que si quita, que si se iba a perdonar a débeda, que si iba a haber unha reestruturación. A mí me gustaría saber que opinades que podemos facer con esa débeda autonómica das comunidades autónomas neste caso e co resto da débeda, si nos dá tempo. Manolo? Sí. Vou ser breve, ler un artículo que publiquei hoxe no de Galicia nin Feijóo ni Montoro, e aí está explicado todo. Vamos a ver, o proceso as sociedades do sur de Europa sufriron un proceso de endevedamento brutal na recesión, non? E as comunidades autónomas non son alleas a este proceso, e Galicia tampouco, non? Hai diferentes niveis, non? Está moito máis endevedada Valencia, por poñer un exemplo. Os valencianos, o goberno valenciano non só era o máis corrupto do Estado español, sino o máis ineficiente, o máis burro. Eu non son quen de entender que os valencianos seguiran votando, porque, bueno, Valencia é a comunidade máis endevedada do Estado en termos relativos, Murcia, gobernada polo PP, tamén xa lle chega, Cataluña, Galicia ten unha débeda importantísima, porque cando Feijóo chegou a gobernar, Galicia debía 3.800 millóns de euros, 27 anos de autonomía, catro presidentes, 3.800 millóns de euros, el solo, en 8 anos, a débeda agora está en 11.200 millóns de euros, el lle meteu 7.800 millóns de euros á débeda. Aínda así, o crecemento da débeda, aínda que é do 272%, é menor que noutros sitios. Pero a tese que eu defendía no artigo é que esa é unha débeda impagable. Non teñen recursos as comunidades autónomas para de verdad pagar a débeda. E entón o que fan é refinanciala, non? Cada ano se emite débeda para pagar a débeda que vence, se aumenta un pouco e así se sigue tirando, non? En nos últimos anos, ante a dificultade de algunhas comunidades autónomas en especial de acudir aos mercados financeiros para financiarse, apareceu un mecanismo extraordinario de financiación, o FLA, o Fondo de Liquidez Autonómica, que teñen variados nomes, non? A día de hoxe, as comunidades autónomas teñen cada vez lle deben máis cartos ao FLA e menos aos bancos, en Galicia xa estamos na metade, e agora se plantexa que facer con iso, non? Montoro quere que ese elemento sexa os 40.000 millóns de euros que eu decía que fan falla no sistema ano tras ano. Montoro quere que a peza que encaixe o sistema, que force as comunidades autónomas a aceptar o financiamento, é a condonación da débeda, a quita da débeda, non? Temos outra cuestión enriba da mesa que non é menos relevante, non? Que é como desenchufamos o enfermo desa máquina, é dicir, de que xeito se vai a facer a retirada dun instrumento de financiamento que se chamou extraordinario e que tiña a duración prevista nun ano, é dicir, no ano 2012 dótase ese fondo de liquidez autonómica para un ano para facer fronte ás dificultades que tiñan as comunidades autónomas. Bueno, levamos xa máis de 5 anos con el, a pregunta é como se vai a desenchufar o enfermo da máquina, é dicir, de que xeito está pensado que as comunidades autónomas volvan a financiarse nos mercados e deixen de depender dese financiamento que dá o Estado central, que antes Manolo apuntaba que era a metade para Galicia, pero para a media española son as dúas terceiras partes da débeda das comunidades autónomas están financiadas polo Estado central. Carlos. Bueno, yo enlazo con un término que me produce escalofríos, que es lo del riesgo moral, ¿vale? Porque riesgo moral, a mí el que primero se me viene a la cabeza es el que permite que ahora mismo, o el que estamos asumiendo, cuando hemos salvado a las entidades bancarias, ese rescate que no iba a costar ni un euro, nos lleva costado 60.000 millones de euros, y que ahora, como no nos ha sido suficiente el rescate del sistema bancario, estamos rescatando autopistas quebradas, ¿no? Y no es lo único que estamos rescatando, ¿no? Hemos rescatado de diferentes maneras a diferentes sectores privados. Lo que ocurre es que ese riesgo moral parece que no ha sido demasiado contemplado o no ha sido puesto en su justa medida. Por lo tanto, también una discrepancia en la mesa, porque si no iba a ser todo muy aburrido. Ahora que vamos a acabar. Ahora que vamos a acabar, es una mínima discrepancia porque es verdad que el riesgo moral se puede producir. Lo que digo es que ese riesgo moral parece que no ha sido tenido en cuenta para otros rescates. Y en el momento actual lo que hay que rescatar no es a los gestores irresponsables o a los políticos que hicieron de la corrupción su modo de vida. Lo que hay que hacer es rescatar los servicios públicos de la gente. Y eso hay que hacerlo. Y por lo tanto la deuda tiene que entrar a jugar ahí. Y tiene que entrar a jugar porque si no, lo que estaríamos haciendo es, incluso resolviendo los problemas con una reforma fiscal en la línea de la que hemos hablado y que compartimos los presentes en la mesa, estaríamos hablando de que la losa de la deuda podría complicar mucho que eso se pueda llevar a término en el futuro. Porque hay algo que nos tiene que espeluzdar también, y es la otra diferencia que tengo con María en la mesa, y es que la financiación de las comunidades autónomas ha pasado a ser ya mayoritariamente algo del Estado. Y el Estado no está saliendo a los mercados así como así a financiar la deuda. Está saliendo a los mercados con la gran ventaja de que hay un comprador que se está llevando gran parte de la deuda que emite el Estado español, que es el Banco Central Europeo, nuestro banco, aunque no lo parezca. Nuestro banco está yendo ahí a comprar y está haciendo que los tipos de interés bajen mucho y el Estado español, aunque tenga el 100% de deuda sobre el PIB, la pueda colocar muy baratita, tan barata que la coloca casi gratis. Las comunidades autónomas queremos de verdad que salgan a los mercados para que se financien a precios siempre más caros del que ofrece el Banco Central Europeo. Pues entonces tendremos otro problema, tendremos otro agujero fiscal, porque en el momento actual, os hablaba de la economía dopada, estamos con la gran ventaja de que tenemos más o menos unos 35.000 millones de euros entre todas las administraciones públicas de intereses anuales, con un billón, algo más de un billón de euros de deuda. Si tuviéramos que pagar la media de los intereses de los 10 últimos años, la factura con el actual nivel de deuda casi se duplicaría. O sea, no tendríamos solo un agujero de 40.000 millones de euros, como decía Manolo, que yo lo elevo un poquito, casi a 50.000, para hacer frente a las necesidades de financiación de los servicios públicos. Además, habría que buscar 30.000 millones de euros para retribuir a las entidades bancarias. Conmigo, que no cuenten para eso. Bueno, querías unha mínima réplica, pois estás aí. No, simplemente eu casi podía enlazar e pechar o círculo co que empezaba Carlos a súa intervención falando da débeda, non? A débeda precisamente ten este problema. En primeiro lugar, hai que devolver o principal, en segundo lugar, hai que pagar os xuros. Xuros que, como todos sabemos, van ao capítulo 3 do orzamento, e iso afecta a esa estabilidade orzamentaria da que antes falábamos, non? Entonces, o endebedamento sí, pero de algún xeito hai que pensar en que non só hai que devolver o principal, sino tamén os xuros. Este panorama do que ti falabas antes, que está dopado, pois probablemente non se poida manter no tempo, nen sequera para o Estado central, non? Entonces, bueno, pois, dende logo, a débeda para mí non é ningunha ventaxa, senón que é un problema, o risco moral existe e os incentivos perversos tamén, non? Entonces, bueno, o equilibrio eu creo que sería o máis axeitado. Bueno, apareceu a discrepancia na última pregunta e a min gustaríame que tiveran todas elas eles unha quenda de réplica e incluso quenda de palabra, pero temos que irnos e pechar aquí. Polo tanto, convidalos a que continuemos o debate noutro acto, darvos as gracias por asistir e, sobre todo, darlle as gracias a todas eles e eles por ter tomado a molestia de asistir a este acto e compartir este tempo e esos coñecementos con nós. Gracias.